Marhay na aga, Luzon, Visayas, Mindanao, Naga City, Libmanan, Bicol. O yan na ang mga nagbabagang bareta part 2. Mga chismosa sa Bicol, pwede nang pagmultaho ng 500 pag nadakop sa aktong nagchichismis. Mga reklamo man ka mga chismosa, mahalong daang 500, pwede da 450. Magbata sa Naga, nagbakal ning milk tea, tig my day. Inggiterang barkada nagchat sa my day, sabi da, sana all. Mga parabakla sa Bicol, tatawanan ning mga trabaho. Matapos sarong lalaki nagreklamo, taang tinauda sa iya, 150, baratong barato. Magbarkada, daay na nagtitinuhan, pon katong nag-utang, tadaay na binayaran. Mga babaeng mauurag lang sa inot magpadangat, kakasuhan. Mga magurang may hiling niya sa mga mamahalo na burak, pati kasitas binabakal. Mga mayong mga bata ngunyan, matitigbak na. Digdi sa Bicol, dae ka lang magbisa, maraut na ang ugali mo. Mga kaskason magpadalagan motor, akala mo yung mga lisensya, buray ni ina niya, marayo man. Mga nagkakarigo sa pasakaw, nagrereklamo, tamaas ka da ang tubig. Mga siklistang ngunyan sa Bicol, ayuda ayan ang masisira magpadangat. I'm not gonna fight back what I become. Yeah, I got bruises where I can. Mag best friend kadto ngunyan daina, tanag plastikan. Mga magbabarkada kagto, nagpaparastikan na ngunyan. Mga piling pogi sa Bicol, iaapon sa Bulkang Mayon. At yan ang samuyang nakalap na mga bareta digdi sa Bicol. Maging mag-subscribe para updated ka sa mga baretang Bicol. Yan lang po ang samuyang bareta. Mapaaram na po kami. Bye-bye, Luzon, Visayas, Mindanao, Camarines Sur, Bicol, Naga City, Libmanan. Bye-bye! TV Patrol!